Við erum að halda stelpur og tækni í fimmta sinn hérna í HR og við erum að gera þetta með samtökum iðnaðarins og ski og svo er allir retail að stíða okkur þannig við getum gert þetta yfirleitt. Og við erum að gera þetta til þess að fá fleiri stelpur til þess að fara í tölvunarfræði og tæknigreinar almennt. Hluti af dagskrárdagsins er að stelpurnar fara í heimsókn í tæknifyrirtæki og það er mjög mikilvægt fyrir það að fá að koma þangað. Þar fá þeir að hitta hvern fyrirmyndir sem vinna í tæknigeiranum og geta vonandi að fengi fyrirmyndir sér sjálfa sig í þessum störfum í framtíðinni. Hérna, okkur finnst bara mjög mikilvægt að hafa að fá fleiri stelpur inn í iðnaðinn. Við höfum bara lagt mikla áslag að hafa svona blandaðan vinnustað, bæði kyn og öllum aldri. Og í dag erum við með rúmlega 30% konur og við viljum endilega fá fleiri konur inn í bara iðnaðinn. Og við teljum að þetta sé bara gott skref að byrja snemma þannig að stelpur fái áhuga á tækni og fari þá í tölvunarfræði framtíðinni.